Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Phaikuni ni phaike thomarni Bollywood along nongnam kache thangklong che parjan bang phi Kangana Rano dipu nangka humri lason si phaikuni ni phaikhini ar nei dolamara ahawar sitame bogaram taubi sarbura ingti lapen kaprek adim along damsi location mate film ka shooting bek ji adim along humri damlu Pinpur dami erui aprang North East India Assam along ri along lam arjan ka bonda ponji aphan kelang chari pedu ponbom aporahut Assam Karbi Anglong along ta kelang mesen ajok Karbi Anglong ahempi hambi hotel dipu along ta nang humri Jongsi bangso lam arjan bonda ponlote Karbi harat atumta kaching thorlapen ale kelong dunji aphansi penang an ke theki dinga tum chethan ponrinti phuloni pen orunik tigathar Karbi Anglong news Phaikuni ni phaikhini arni ever sign coaching center Kangpupon Lakhain Gorphonilip MSC constituency ke parlo Koilamati Degrom LP School along Keb Angdeng Kacharli au sumar atum aphan coaching center Kangpupi ajaime ke pamanpon Koilamati arlo Kacharli au sumar atum Keb asat lang ketok dunji dok atum aphan chiklo John Thom aprang panong si Phaikuni ni phaikhini arni pen coaching center ingpupi ponlo Labangso ever sign coaching center along Kadokawe coaching ke endunji puatum bangkre near ke prekjam school pen amen che thabdun tatum do ulo Bangso Kangpu ajai meg along Deopani College sa principal Mr. Bosonrong Farsi coaching center Kangpu pon afita sitame ingtipon Lapen Degrom LP school headmaster Sarsing Teron Arlong Rupat High School headmaster Lawrence Teron Sorkari Gaubura Ras Teron Rongasar Tenjing ingti Lapen Kolom Singh Teron VP NPC Anparda Osomar Apia Potum Chetong Dunsi Mesen Pen coaching center Kangpu ajai meg peman ponlo Eversign Coaching Center along Osumar Atumaphan English, History, Math, Science, Hindi, Social Lapen Geography a subject anta Charlie Dunlongji. Bangso Kangpu ajai megalong Mr. Bosonrong Farpen kaning jeponke lapuson Osumar Atum aphan kethan ki munji lapen kapat heke pari jipu kama thake mepiklo lapen choropon me melupusi ningkerung alamthe jaite kang Degrom LP School Headmaster Sarsing Teron pen kaning jepon ne Osomar aphan thedung awar saikewan pen Osomar akai keme kejok ponje aphan ningkarong lapen ningkerung alamthe sitame jaidon tenjing ingti BA LLB penta kecharli ki hung nangji lapen kecharli pensi pirthe son suri akisung along kachepa jok ponji do puta ningjepon choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong news Itum Kolamati Arlok det Pufan Kalilo itum nilip arlo along ki Charlie G ningke hangatum matela kep ang deng non Charlie bomatum nang litum bang pen nang Charlie dun milo kasilo bangso coaching center long pen nang litum la all subject mati 7 subject nang litum long pon po maths pen science la puchot kalilo la pen la bangso a subject tin along so me teacher a phai do rep lo la sila teacher atum pen si mati nilitum pen si la subject wise ating pen nang litum panaghan pon po la bangso a coaching center along nang litum jasme pet apor nang chipidun non lapen nang Charlie dunik non ahok loi litum Karbi itum ke ki Charlie nat pa pipik lang kun itum mathasi labang so kimang pensi nito labang so coaching center impupon lo kasi nilitum puthot da Kolamati arlok kedo kethi kiding atum kija tum aphan churu thuing tum alang litum pens mini tum hana puson apor niki pidun lapen nang chirap na chitudun pot nitum puthot kurwang tu pijil tu lo la nitum impupon long lo pichun pon pimi long lo nasi ningrong parpik lo nilitum ka chopapon ateng pen aluhi tum mate man peng do chief guest menang chetongon lo posi aprang selang tum hans na kirupi lo la si pini nilitum na bangso a coaching center Kangpu laki jungjung le Kangpu galilo nilitum non kep ang deng ki Charlie bom mate class 10 metric candidate tumapan ke panong pon si nitum impupon lo la si akinang sod nay ke alang litum apan education na hinanat ke paprang on thek je pan mate anso se alang litum logi Charlie dun thek je pan si nitum labang so coaching center impupon lo lasi itum lang damlo plotang te Kolamati arlok ha ilitum mapusar pisar pensome school logi thana hem lapen logi Charlie itum sme dolo boy pis me lapuson a coaching center Kangpu mate lapuson a coaching center ke padubang abi pin lang lapen theklong le lang lasi pini nilitum si nilit kecheng si impupon Dong mukak rasinja aklamalong Karbi Rongasar atumaphan appointment alu kipi ke pajirpon
Phaikuni ni phaike thom arni Mohamaya constituency angkang along Karbi rongasar atum aphan bang trokep abang phuatum aphan appointment alu kipipon labang so appointment alu kipipon ke rongasar atum si non pen ke Karbi aron atang pensi bisar kendar nang popusi labang so alo aron Karbi rongasar atum aphan pipajer ponlu Lapen labang solo kelong donde atuma phansi tami mo puthot pipajer pon thu popusi labang so amaya long than pachini ponsi bang so mai ingsamjen pen pachun pon Fuloni pen oro ning tikathar Karbi Anglong News Jadi Wamai konsensi mate garanti yang long Karbi long sarame ningkan troksi kace songpon ini kecengsi appointment mate Karbi long sarato macakong kepi pajirarani abang surang kon perang kitum naga citong sila pon atau pijir lo lapen pidi ni tum abang so dange pajiralu ni tum Karbi long sarame hin pending arong dan kecengsi dingarong di sini tum office tami abang so ang tek on po lapen ningkan trok kep radar kep abangso traditional village court aputhak forcing terang CM ke duhut ke pachon pon sitame laso kam tangan ningkan trok kep radar kep angbong pachun thekthi dan ni ditum Karbi long sarame suri hini da kre proxy aningkan tan abangso amang pathek det tan ni tum je song pon bomben puthot nun tulinam ake hai doktor tulinam rong hang hijapon agopmen atum nitum pan abangso abangso alu nanga pipon abangke jalang lipan suru reun lapen ke nilitum abangso aja kong long long pen nilitum antu se rong rup klar pak klar je phala pen kita mi pen he tum kenang ni mate he tum aken tang ko hormu an nilitum ke project kon je phala pen he kai teng ha ha ko teng ha mang abangso niti niom niti sitami nilitum ke pami je phala nilitum klem ponji lapen ke nilitum abangso traditional village court ang pi bang hindi dum Karbi long sara hin kan lang non gob ke cari bom government kan churulo lapen ke ni ditum dolang ka song pon dolang traditional village development council dolang hala sitame ni ditum labang so government ang bong matela alang ligi dutti ko hut pala bang so Karbi team Karbi Anglong dutti ko hut si alang itu rang kacun pon tulutang ni ditum Karbi long sara mai hin pen alang itu pan mo sitame alang ni nong nam dopo lapen ke alang li phansi labang so aketok ta dopo nasi ni ditum ni kang tung malatum hoi penang traditional di kang tung mangke labang so traditional village development council sedami labang so lang di period hut nang pasun pipo busini tu kesi rong asar hen penon ko pipi lo kang sai pona rona tang pathik kon ni tum sai pona rona mangke la halo ek nomor mangke longlei phela ni tum ing sai ponun po lapen ke rong kang sai ini la legi nomor do an kisok ke teng yang hutang hi kan sela ni tum sai ponun po lapen aron ri pen thana pulis atung sitabe pondet pulu tang ni tum sia dam da ja kongdolo lapen ke ni tum la ada masa ahut itu Karbi mate Karbi adet kali khei to makanang sot jitu ke dola merit certificate pupu la sita mini do pan la bangso aja kong nang pilo la pen ke kapre la so ke to kalong dula la sini penangan ja kong long pon lo la sila bangso aja kong nang pi kontek ko tin itu non do bang government la rong asar la rona tang sa kang sai la hai kapin itu la so All Karbi Anglong pen Phaikuni ni phaihini arni KLT kile ke padupon Harroghat Regional Committee along Fuloni Harmon Club along KLT mate Karbi language teacher along Arpu Kimi aphan kilik pedupon sonse Karbi Anglong pen longpli adim kachepate pon bangso kilike ningkan hini apharmansi chepate pon lo lapen chepate along bang ingkoi atum chepate pon sonsi diphu Harroghat bukajan hamren laso angbong pen ke haipon atum amen Mephu Dhonsingbe Dun Mephu Pujari Rongpi Kongchunbang Bisnu Teron Rap Kongchunbang Dilip Teron Financial Secretary Harroghat pen Sivaram Kru Fuloni pen Oroning Tikathar Karbi Anglong News Financial Secretary Rajan Togpi alangli 259 pen sia haponilo apen lako adun thu thila organizing secretary alangli Johnson Teron alangli ke 346 abut pensi alangli hai long ponilo lapen adon publicity secretary alangli Rajan Teron alangli bangke 372 abut pen long ponilo lapen cultural secretary alangli Florence Teron P alangli bangke 268 abut pen jepai ponilo lapen adun thu kijusi office secretary alangli Julie Terang P
alang lige 330 vote pen pai poni lo alang lige hello candidate tan raj de alang lige mas जनरली तुम्हेला वोटर तुम हाथ पिने की पूजी मत चोरी सुंदर मना तुम हिंते voter kon gel tum choro ingtu atil tum highest vote collection nai ba vote voters bang nai po nin tum aim success iklo ke ong dong tum hem conference along with it along with the conference on do ko tamte ase nam bang ke nin tum regional pri thak dag mat ahem besi che bang iklo potong job duning lo ta ke nin tum flexible kuri lo se ke joy creation ki thek long lo apan highest vote nin tum lo poni lo sam तो पिने नंगले तुम जा इलेक्शन के दोहत मत केले के दोपन बहु थांग आके सुंग अबे मत सुलुक सुदाक सन दोपन ला akisung kinil tum ke adap 8 pen se pangcheng lo mati 8 pen amo 1 pm an ke ki jodi lo vote casting man ke pen counting kinil tum 2 pen se start lo 2 pen non an ke result pi long lo ase akisung ke thang da be ni to mong ke Tapi soalnya bangsu akili ya ningkan kan fan lain nih kayak lake nil tum la bangso kili ke ningkan hini phanik lo ningkan hini la nil tum karbi language teacher tum kedam tang ningkan krepli krep phonang ke answer na pe nang klemo bang bom pe non la post regular afrang ponji pan ba council sector ke ponji fan ba regular permanent ke ponji fan la so la asai pa claim yi pansin tum bangso regional bangso election padu nang koklo panal itu mola si bangpu ning je thepen si anotin da pahai ponik lo asalang itu claim pon po pusi ning da thel dolang do pa nage sir nali men jithani ma nil men ke babu singh ko lo nali ke dake nege observer nil ke observer soni lo pena ko election chief commissioner lo na bangso KLTA general election of Harmony.